Sabanta dah. Ha? Kito caliak lo, oh, tunggu. Personil tali piriang. Sabanta dulu. Nambah tali piriang sabanta ko. Ah, tolong kawan ibu dosen kito. Talagak pulo. Baa lo piyuahnyo, ibu dosen dah. Dosen nak batali piriang. Baa pulo kacepohnyo, samo manonton kito basamo. Iyo. Cubolah cek dulu. Kalau di kampus ibu ko banyak. Ndak bagalak-galak ado, bacaliak se taruih. Tari piriang ado, tari galombang ado. Kalau Ina ko biasonyo amuah manggolek-golek ko mah. Eh, jan eh. Oh, Ratna Permatasari. Ratna. Dipersilakan. Manyo binantu awak, Ratna. Oh, kamanakan ambo? Ratna, tolong cek nakan. Anak batigo batari piriang malam kini. Wah. Ko sabana biduan bana nan batari piriang kini ko. Ibu, Bu dosen, kalau ibu kencong-kencong manari, beko buang-buang Danau Singkarak tu, boleh lah. Jan sampai masuak danau lo, Son. Sik. Semangat, anak. Aqua sampai pagi. Alah. Ina, oh Ina, ado pasan buleh, lah nampak dek Ina murik den naiak sabanta ko, batali piriang. Ndak sio-sio buleh Singalang mambaok Bu Dosen kamari dah. Kok inyo surang juo dapek nomor satunyo, kan? Ado bakandak ciek. Sabuang salapeh ari patang, sibusu indak baradiak lai, taragak nak batali piliang ciek lai dulu.